Noj qab nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom mloog tsoom saib thiab nrog rau cov niam cov txiv txhua txhua leej txhua tus. Zoo siab ntau uas nyob rau hnub no kuv tus kheej kuj muaj lub caij nyoog rov qab los mus npaj tau Yawg Tooj Lug lub neej coj los mus tham rau peb sawv daws tau mloog tsis kev lom zem ua ke thiab. Yog li ntawd nej sawv daws ho los nrog kuv es peb soj qab taug lw koom kev lom zem nyob rau Yawg Tooj Lug uas yog ntu ntawm no seb nws yuav lom zem thiab zoo mloog npaum li cas thiab. Es cia kuv tus kheej muab pib raws li tom ntej no. Nyob rau yav thaum ub hauv lub zos Moos Pheeb txawm muaj ib tug yawg Hmoob lub npe hu ua Yawg Suav Txawj Kuam no. Yawg Suav Txawj Kuam yog ib tug yawg Hmoob uas yav thaum ub ntawd mas yeej yog ib tug uas txawj txawj txuj ci khawv koob kawg nkaus li. Yawg Suav Txawj Kuam no mas yog tag peb Hmoob ib tug cawm seej, yog ib tug zoo heev neeg nyob rau yav ntuj puag thaum ub ntawd. Yawg Suav Txawj Kuam mas yog ib tug neeg uas txawj ntau tsav ntau yam khawv koob txuj ci, xws li tej khawv koob ntaus nrig thiab tej khawv koob tua ntaj, thiab nrog rau tej khawv koob yees siv. Yawg Txawj Kuam nws tus kheej mas yeej txawj cov no mas heev kawg nkaus li. Thaum lub sij hawm uas Yawg Suav Txawj Kuam nyuam qhuav muaj hnub nyoog thaj tsam li 30 tawm xyoo, thaj tsam li nraj neeg ntawd, mas Yawg Suav Txawj Kuam no mas yeej mus tawm tsam nrog tej thawj tub rog Suav thiab nrog rau tej pab tub rog Suav uas coob heev, los Yawg Suav Txawj Kuam no yeej yeej ntau pab ntau pawg kawg nkaus li lawm. Yog hais tias npluav rog twg uas muaj Yawg Suav Txawj Kuam nws tus kheej nyob rau hauv lawm, mas npluav rog ntawd yuav tsum yeej xwb xwb li. Ces txawm nyob los mus muaj ib zaug los yog nyob los mus muaj ib xyoos, Yawg Tooj Lug nws tus kheej txawm tuaj mus txog rau sab Moos Pheeb ntawd. Ces lub sij hawm caij nyoog thaum uas Yawg Tooj Lug tuaj txog rau sab Moos Pheeb ntawd ces lub ntuj twb yuav tsaus, lub hnub ces twb liab pliv rau puag tim qab ntug lawm. Yawg Tooj Lug txawm caij ib tug txiv nees dub khi rawv ob tshav tswb nees rau ntawm tus txiv nees lub caj dab nrov nrib nreeb tuaj txog rau hauv lub zos Moos Pheeb ntawd. Lub sij hawm caij nyoog ntawd Yawg Tooj Lug nws tus kheej txawm tuaj mus txog rau ib ncua kev, ua li cas nyob rau tom hauv ntej muaj li tsib rau daj ntawd txawm muaj ib lub tsev nqeeb tab tom yog ib lub tsev nqeeb uas vov cov nqeeb tshiab tshiab tas zog, nyuam qhuav xov nruab mas tiav log tsw ha ntxiag tod tuaj lawm xwb. Lub caij nyoog sij hawm thaum ntawd Yawg Tooj Lug nws tus kheej txawm nres zog nws tus txiv nees. Ua li cas lub sij hawm thaum uas Yawg Tooj Lug nres zog nws tus txiv nees ntawd xwb, ua li cas txawm pom ya loo tib tug nyuj ciab ob rab kub mas liab ploog tom lub tsev nqeeb tod tuaj. Yawg Tooj Lug thiaj li nqa loo nws sab xib teg npuaj tib teg ua nws tus nyuj ciab ntawd poob nthav rau hauv av. Lub sij hawm ntawd tus nyuj ciab nti nti rov qab ya loo mus ploj ntais rau tom lub tsev nqeeb uas vov tau tshiab tshiab tod lawm. Lub caij nyoog sij hawm thaum uas tus nyuj ciab ya loo mus ploj ntais rau tod xwb, ua li cas txawm pom tawm plaws ib tug txiv neej yawg Hmoob laus tsawv hwj txwv mas ntev dhawv dub nciab, ho ntoo rawv ib lub kaus mom lev rau saum taub hau thiab hnav ib ce khaub ncaws Hmoob. Lub sij hawm caij nyoog ntawd tus txiv neej yawg ntawd txawm tuaj txog ntua rau ntawm qab tsib taug, txawm ntsia kiag tuaj mus rau tom Yawg Tooj Lug uas muaj li tsib rau daj ntawd, txawm hais kiag rau Yawg Tooj Lug hais tias, Tus kwv tij los yog tus me kwv, koj kuj yog ib tug uas muaj txuj zoo kawg nkaus li thiab yom. Koj kuj muaj peev xwm ntaus tau kuv tus nyuj ciab no poob rau hauv av lawm, ces txhais tau hais tias koj tsis yog ib tug neeg dog dig kiag li thiab. Ces thaum lub sij hawm ntawd Yawg Tooj Lug txawm teb kiag rau tus txiv neej yawg Hmoob laus ntawd hais tias, Tus txiv hlob, kuv tsis txawj npaum li cas thiab, tab sis kuv tsuas yog txawj me ntsis me ntsis tiv thaiv yus tus kheej xwb. Thaum uas Yawg Tooj Lug tau teb li no rau tus txiv neej yawg Hmoob ntawd tag, ces tus txiv neej yawg laus Hmoob ntawd txawm hais kiag rau Yawg Tooj Lug hais tias, Tus me kwv, yog li ntawd los tom no es kuv muaj lus nrog koj tham. Lub caij nyoog sij hawm thaum ntawd Yawg Tooj Lug thiaj li nqis plhuav Yawg Tooj Lug tus txiv nees. Yawg Tooj Lug saib zoj nyob rau nram ntej muaj li peb dag nrad kuj muaj ib tsob hauv paus ntoo zoo khi nees kawg nkaus li thiab. Ces Yawg Tooj Lug nws tus kheej thiaj li cab kiag nws tus txiv nees mus khi kiag nyob rau nram lub hauv paus ntoo nrad tag nrho. Ces Yawg Tooj Lug nws tus kheej thiaj li txawm taug kev mus nrog tus txiv neej yawg Hmoob laus ntawd sib tham. Ces tus yawg Hmoob laus ntawd txawm nug Yawg Tooj Lug lub npe hais tias, Yog li ntawd tus me kwv, koj lub npe ho hu li cas? Thaum ntawd Yawg Tooj Lug thiaj li teb hais tias, Tus txiv hlob, kuv lub npe hu ua Tooj Lug no. Yog li ntawd txiv hlob, koj lub npe ho hu li cas thiab? Thaum lub sij hawm uas yawg Tooj Lug hais li no tag nrho xwb, tus txiv neej yawg Hmoob laus ntawd thiaj li txawm teb kiag rau yawg Tooj Lug hais tias, Tus me kwv, kuv lub npe yog koj nug txog lawm kuv yeej yuav qhia rau koj. Kuv lub npe mas hu ua Yawg Suav Txawj Kuam no. Thaum lub sij hawm uas Yawg Suav Txawj Kuam qhia kiag nws lub npe li no rau Yawg Tooj Lug tag nrho xwb, Yawg Tooj Lug kuj hais ua tsaug rau Yawg Suav Txawj Kuam hais tias, Ua koj tsaug ntau nawb txiv hlob, koj tseem qhia koj lub npe pub rau kuv thiab. Thaum lub sij hawm uas Yawg Tooj Lug hais li no, ces Yawg Suav Txawj Kuam thiaj li hais kiag rau Yawg Tooj Lug hais tias, Tsis ua li cas mas me kwv. Yog li ntawd hnub no koj tuaj txog rau hauv peb zos Moos Pheeb no lawm, koj tuaj ho muaj tus hauj lwm dab tsi thiab? Yawg Tooj Lug thiaj li teb kiag rau Yawg Suav Txawj Kuam hais tias, Txiv hlob Suav Txawj Kuam, hnub no kuv tuaj txog rau hauv nej zej nej zos no, kuv tsuas yog lam tuaj ncig ua si. Kuv tsuas yog ncig loj leeb taug kev tuaj mus ua si rau ub rau no xwb. Ho yog hais tias hauj lwm dab tsi ces yeej tsis muaj li. Kuv tus kheej tsuas yog ib tug neeg uas ntoj ncig teb ncig chaw, ncig saib zej saib zos, saib teb saib chaw mus rau qhov ub qhov no xwb. Thaum uas Yawg Suav Txawj Kuam tau hnov Yawg Tooj Lug tej lus uas Yawg Tooj Lug tau qhia thiab hais li ntawd rau Yawg Suav Txawj Kuam tag, ces Yawg Suav Txawj Kuam kuj hais tias, Yog li ntawd lub sij hawm uas nyob rau tam sim no ces twb yuav tsaus ntuj lawm, ces hmo no koj nrog kuv pw thiab so nyob rau hauv kuv vaj kuv tsev no, es cia tag kis kaj ntug yog hais tias koj yuav mus ntoj ncig teb ncig chaw rau qhov twg los koj mam li mus txuas ntxiv nawb me kwv. Thaum lub sij hawm uas Yawg Suav Txawj Kuam hais li no rau Yawg Tooj Lug tag, ces Yawg Tooj Lug kuj teb hais tias, Ua li ntawd mas txiv hlob Suav Txawj Kuam, nyob rau hmo no los kuv tsis pom qab yuav mus pw thiab yuav mus so rau qhov twg thiab. Yog hais tias koj kam lawm ces cia kuv los nrog koj so ib hmos nyob rau hauv koj vaj koj tsev thiab, es cia tag kis kaj ntug yog hais tias kuv yuav mus ntoj ncig rau qhov twg los kuv mam li mus txuas ntxiv. Thaum lub sij hawm uas Yawg Tooj Lug thiab nrog rau Yawg Suav Txawj Kuam nkawd ob leeg sib sib tham tag li no, ces Yawg Suav Txawj Kuam thiaj li tau coj Yawg Tooj Lug nkag nplho mus rau hauv tsev lawm. Ces nyob rau hmo ntawd Yawg Suav Txawj Kuam thiab nrog rau Yawg Tooj Lug nkawd ob leeg txawm noj hmo tag, ces nkawd ob leeg txawm zaum nyob rau ntawm ntug cub sib sib tham ib nyuag chim ntev loo txog ntua rau thaum yav ib tag hmo, thaj tsam li 11 moos los yog 12 moos mus rau 1 moos ntawd, ces cov Hmoob nyob rau hauv lub zos Moos Pheeb no ces twb pw tsaug zog tag, yeej tsis tshuav ib leej ib tug twg nyob li lawm. Hauv lub zos no ces tsuas yog tshuav kiag Yawg Tooj Lug thiab nrog rau Yawg Suav Txawj Kuam nkawd ob leeg nyob, thiab tseem sib tham nyob rau hauv Yawg Suav Txawj Kuam tsev xwb. Ces yav thaum ib tag hmo ntawd ces Yawg Tooj Lug thiaj li hais kiag rau Yawg Suav Txawj Kuam hais tias, Txiv hlob Suav Txawj Kuam, yog li ntawd koj sim piav txog koj lub neej yav ntuj puag thaum chiv keeb hauv paus tuaj mus, yog koj ua hauj lwm dab tsi thiab koj ho nyob li cas, thiab koj tej qav num yav ntuj puag thaum koj tseem hluas yog koj ua tus hauj lwm dab tsi, koj sim piav me ntsis pub rau kuv mloog thiab sob. Thaum lub sij hawm uas Yawg Tooj Lug hais li no rau Yawg Suav Txawj Kuam tag, ces Yawg Suav Txawj Kuam thiaj li teb kiag rau Yawg Tooj Lug hais tias, Me kwv, yog hais tias koj tsis nug txog ces kuv yeej tsis lam qhia pub rau koj paub kiag li. Tab sis koj nug txog lawm ces kuv yeej yuav piav me ntsis ntawm kuv lub neej qhia pub rau koj paub. Nyob rau yav puag thaum ub, thaum uas kuv nyuam qhuav muaj hnub nyoog thaj tsam li 30 xyoo yog nrab neeg ntawd, kuv yog ib tug thawj hauv rog Hmoob, yog tag peb Hmoob ib tug cawm seej thiab. Kuv tau tiv thaiv thiab tau pov thaiv cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob, tsis pub kom cov tub rog Suav los yog pab tub rog Suav twg yuav tuaj caij tsuj thiab tua peb cov Hmoob kiag li. Thaum ntawd kuv yog ib tug neeg uas muaj zog heev, thiab kuv yog ib tug neeg uas txawj txuj thiab txawj khawv koob loj thiab siab heev. Yeej tsis muaj ib tug tub rog Suav twg los yog ib tug thawj hauv rog Suav twg yuav tua yeej kuv kiag li. Txhua txhua pab txhua pawg uas tuaj tua nrog rau kuv tus kheej, ces kuv yeej muab tua ua nws tuag tag nrho, muaj tej pab tej pawg ces yeej tuag tag nrho, yeej tsis seem ib tug yuav khiav tau rov qab mus tsev kiag li. Ho kuj muaj tej pab pawg uas khiav tau qee tus rov qab mus vaj mus tsev, rov qab mus rau sab Suav Tuam Tshoj teb lawm thiab. Ces lub sij hawm caij nyoog twb dhau los mus to tom qab no, ces lub teb chaws twb tiaj tus, haiv neeg Suav ces twb tsis tuaj caum peb Hmoob tua rau puag pem tej kaum dej kaum hav thiab puag pem tej roob lawm. Ces kuv thiaj li tau tso tseg txoj kev ntawd. Ces kuv thiaj li los yuav poj niam, ces tom qab no kuv tus kheej thiaj li tau tsiv teb tsaws chaw coj kuv poj niam me nyuam los mus nyob rau hauv lub zos Moos Pheeb no lawm xwb. Thaum lub sij hawm uas yawg Suav Txawj Kuam tau qhia li no rau yawg Tooj Lug tag, mas kuj ua rau yawg Tooj Lug paub hais tias tus yawg Suav Txawj Kuam no mas yeej tsis yog ib tug dog dig kiag li. Nws twb yog tag peb Hmoob ib tug cawm seej nyob rau yav ntuj qub qab ntawd lawm, mas nws yuav tsum yog ib tug uas heev xwb xwb li. Thaum yawg Tooj Lug xav zoj tau li no, ces yawg Tooj Lug thiaj li tsa ncauj nug kiag yawg Suav Txawj Kuam hais tias, Txiv hlob Suav Txawj Kuam, yog li koj cov khawv koob txuj ci uas yav puag thaum ub ntawd koj ib txwm siv los mus tawm tsam nrog rau Suav, txoj khawv koob twg yog txoj khawv koob uas heev dua ntais ntawm txhua txhua txoj khawv koob, koj sim piav me ntsis pub rau kuv mloog seb. Thaum lub sij hawm ntawd yawg Suav Txawj Kuam thiaj li hais kiag rau Tooj Lug hais tias, Me kwv Tooj Lug, ua li cas koj xav paub hais tias txoj khawv koob twg ho yuav yog txoj heev? Thaum lub sij hawm ntawd ces Tooj Lug thiaj li teb kiag hais tias, Vim yog hais tias koj twb yog tag peb Hmoob ib tug cawm seej nyob rau yav ntuj qub qab ntev thaum ub los lawm. Lub ntuj koj xub pom, yam twg koj xub txawj, koj yuav yog tus heev dua. Peb cov hluas niam no txawm hais tias yuav kawm txawj thiab yuav heev npaum li cas los yeej yuav tsis heev npaum li koj thiab yuav tsis txawj npaum li koj. Yog li ntawd koj sim qhia rau kuv seb zaj khawv koob twg yuav yog zaj khawv koob uas heev dua ntais ntawm txhua txhua zaj khawv koob. Thaum lub sij hawm no yawg Suav Txawj Kuam thiaj li hais kiag rau yawg Tooj Lug hais tias, Me kwv Tooj Lug, yog hais tias koj tsis nug txog ces kuv yeej yuav tsis qhia rau koj thiab. Tab sis hnub no los yog lub sij hawm no koj twb nug txog lawm, ces kuv yeej yuav qhia pub rau koj. Nyob rau luag lwm leej lwm tus fab khawv koob mas kuv yeej tsis paub hais tias yuav yog zaj twg los yog txoj twg thiaj li heev. Tab sis nyob rau ntawm kuv fab khawv koob mas zaj khawv koob uas lub nrig khawv koob tsov mas yog zaj uas heev dua ntais ntawm kuv txhua txhua zaj khawv koob nawb me kwv Tooj Lug. Thaum lub sij hawm uas yawg Suav Txawj Kuam tau qhia li no rau Tooj Lug paub tag, ces Tooj Lug thiaj li nkag siab hais tias, Ob, tus yawg Suav Txawj Kuam no tsis yog ib tug ua dog dig na, vim hais tias lub nrig khawv koob tsov yawg Tooj Lug nws tus kheej los kuj tsis tau paub txog thiab. Ces nyob rau hmo ntawd yawg Tooj Lug nws tus kheej thiaj li tau thov yawg Suav Txawj Kuam qhia zaj khawv koob uas txheev lub nrig khawv koob tsov ntawd rau yawg Tooj Lug. Ces thaum lub sij hawm uas yawg Tooj Lug tau thov yawg Suav Txawj Kuam, yawg Suav Txawj Kuam los kuj kam qhia rau yawg Tooj Lug thiab. Vim hais tias yawg Tooj Lug kuj yog ib tug neeg ncaj ncees, thiab kuj yog ib tug neeg uas coj ncaj coj tus heev li. Yawg Suav Txawj Kuam ntsia yawg Tooj Lug lub zeem muag xwb, ces yawg Suav Txawj Kuam yeej paub hais tias yawg Tooj Lug no yeej tsis yog ib tug neeg phem. Txawm hais tias yawg Suav Txawj Kuam yuav qhia nws zaj khawv koob lub nrig khawv koob tsov ntawd rau yawg Tooj Lug los, nyob rau yav txuas ntxiv mus tom ntej yeej tsis lam yuav muaj teeb meem rov qab tuaj raug rau yawg Suav Txawj Kuam kiag li lawm. Ces yawg Suav Txawj Kuam nws tus kheej los kuj ntseeg tau yawg Tooj Lug zoo heev. Ces yawg Suav Txawj Kuam thiaj li tau txiav txim siab muab nws zaj khawv koob lub nrig khawv koob tsov ntawd qhia pub rau yawg Tooj Lug tau kawm. Ces lub sij hawm caij nyoog nyob rau ib nyuag chim ntev zoj ntawd, yawg Suav Txawj Kuam thiaj li tau qhia nws zaj khawv koob lub nrig khawv koob tsov ntawd rau yawg Tooj Lug kawm. Ces yawg Tooj Lug kuj siv sij hawm kawm thaj tsam li ib xuaj moos tej ntawd xwb, ces yawg Tooj Lug nws tus kheej yeej kawm tau thiab yuav tau mus yog yog yeej tsis yuam kev li lawm ntag. Ces thaum lub sij hawm uas yawg Tooj Lug tau kawm tau yawg Suav Txawj Kuam lub nrig khawv koob tsov lawm, ces yawg Tooj Lug thiaj li tau sawv tsees pe ob pes rau yawg Suav Txawj Kuam tag. Ces yawg Suav Txawj Kuam kuj hais rau yawg Tooj Lug hais tias, Me kwv Tooj Lug, koj kawm tau kuv zaj khawv koob lub nrig khawv koob tsov lawm, mas koj yuav tsum coj mus siv kom muaj txiaj muaj ntsig, siv kom muaj qab muaj hau, coj mus pov thaiv koj tus kheej mus lawm yav tom ntej nawb me kwv Tooj Lug. Kuv lus ces tsuas yog muaj npaum no hais rau koj xwb. Ces thaum lub sij hawm uas yawg Suav Txawj Kuam tau hais li no tag rau yawg Tooj Lug, ces nkawd ob leeg thiaj li rov qab nyob rau ntawm ntug cub ib nyuag chim ntev loo thaj tsam li qaib twb pib quav tsib thib ob lawm. Ces yawg Tooj Lug nws tus kheej thiaj li tau mus qhau cev pw rau tim yawg Suav Txawj Kuam nkawd lub txaj qhua lawm. Ho yawg Suav Txawj Kuam nws tus kheej ces thiaj li txawm nkag mus rau hauv txaj thiaj li txawm mus qhau cev pw lawm thiab. Ces ib nyuag chim twb pom pom kev, tshav ntuj ces twb tuaj ziab nras tag, kaj noog ces ya quaj zom zaws rau ub rau no lawm. Yawg Suav Txawj Kuam tej poj niam me nyuam ces twb sawv los pub qaib pub npua los ua tshais noj lawm. Yawg Suav Txawj Kuam thiab yawg Tooj Lug nkawd ob leeg mam li sawv tom qab los mus zaum nyob rau ntawm ntug cub sib sib tham ib nyuag chim ntev zog. Yawg Suav Txawj Kuam nws poj niam ces twb ua tau tshais rau tiav log los rau ntawm rooj lawm. Ces yawg Suav Txawj Kuam thiab nrog rau yawg Tooj Lug nkawd ob leeg thiaj li tau los ntxuav tes tag, ces nkawd ob leeg thiaj li tau los mus sam tsum. Ces nkawd ob leeg thiaj li txawm noj mov tag, ces ib nyuag chim ntev loo lub hnub ces twb yuav ntseg rau saum ntuj lawm. Ces yawg Tooj Lug nws tus kheej thiaj li tau muab kev sis caij kiag nws tus txiv nees tawm hauv lub zos Moos Pheeb ntawd rov qab los mus rau qub teb qub chaw, rov qab los mus rau nws zej nws zos lawm. Ces noj qab nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom mloog tsoom saib thiab nrog rau cov niam cov txiv, tsoom phooj tsoom ywg txhua txhua leej txhua tus. Nyob rau yawg Tooj Lug uas yog ntu no ces kuv tus kheej kuj muab nws tham coj los mus cheem tseg li no lawm xwb. Es nyob rau tom ntej no yog muaj lub ntsiab lus twg ho zoo tham txuas mus ntxiv rau ntu no los kuv ho coj rov qab los tham txuas mus rau peb sawv daws tau mloog. Ho yog tias tsis muaj lawm los cia tag rau ntu no lawm xwb. Es peb mam li mus sib ntsib dua nyob rau yawg Tooj Lug uas yog ntu yuav los tom ntej no thiab. Nyob zoo nej sawv daws, peb mam li sib ntsib dua. Es thaum kawg no thov nej sawv daws ho los mus pab nias lub pob subscribe los yog lub pob tib tam thiab nias like nias share pub rau kuv thiab. Es cia kuv tus kheej muab tham coj los cheem tseg li no lawm xwb, peb mam li sib ntsib dua. Nyob zoo nej sawv daws.